Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 24, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 24. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, suhˉ jehˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, gaˬ la ve teˇ yanˇ, suhˉ jehˬ paˍ lehˬ yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ-a k'o, yawˇ lehˬ suhˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ pawˆ htaˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ. Yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha. Teˇ nyi htaˇ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo taˇ laiˉ chi ma kanˉ te tuˬ awˬ pon kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Yawˇ k'ai maˇ gaˬ ve pa taw, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ chi kanˉ maˇ ca te la ve chi pa taw, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hui hk'a sheh geh shiˍ k'ai leh hk'a sheh yawˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ piˇ naˉ, suhˉ jehˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ k'ai ve yoˬ. Mehˇchawˇma kaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˆ sheh awˬ hoˉ vuiˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ chehˇ haˍ ve, yawˇ mawˇ la ve, yawˇ ve yaˇ k'a chehˇ haˍ ve pa taw, kanˉ te maˇ g'a leh, yaꞈ nyi nawˬ taˇ laiˉ chi ma geh kanˉ te kuiˬ kanˉ te maˇ g'a ve yoˬ. Te maˇ g'a ve pa taw yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ sheh kaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ shu taˇ laiˉ chi ma kanˉ te kuiˬ maˇ te la pa taw yawˇ yaꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ yawˇ htaꞈ hpu g'a keu tcuh tuˬ yoˬ. Hpu teˇ meunˍ keu tcuh, hpu teˇ meunˍ g'a keu ve yoˬ. Hpu teˇ meunˍ keu htaˇ hehꞈ, nawˬ chi venˇbaˆ ponˬ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw hpu teˇ meunˍ piˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Mehˇchawˇma chi oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˆ sheh lonˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ htaꞈ hpu teˇ meunˍ keu tcuh tuˬ ve yawˇ htaꞈ meuˇ ve yoˬ naˉ, hteˇ k'oˆ k'o le meuˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ teˇ meunˍ ve chi awˬ ngaˬ keu laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'aˆ sheh lonˉ chi yawˇ ve hpu yuˬ leh teˇ meunˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ meunˍ keu-a ve pa taw, teˇ meunˍ keu k'oˆ ve chaw teˇ meunˍ keu piˇ-a ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi awˬ, mehˇchawˇma chi awˬ, venˇbaˆ chi teˇ maˬ htaꞈ ponˬ e ve, ponˬ e ve oˇ ve k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. K'o hk'aˆ sheh lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yawˇ mehˇchawˇma hpehꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ nyiˇ ha pa awˬ pon caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ caˇ leh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a htaˇ, mehˇchawˇma chi awˬ yawˇ ve venˇbaˆ kaꞈ yawˇ g'a ponˬ e ve awˬ hk'oˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nyiˇ ha pa awˬ pon caˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw yoˬ. Nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ paˍ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve ceˇ. Suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw k'o lo G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, nawˬ ponˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ ve pa taw nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ peuˬ, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw suhˉ jehˬ kuiˬ lo yaw laˇ ve, suhˉ jehˬ paˍ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ g'a ponˬ leh ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui maˇ te yaꞈ leh k'oˆ te yaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve pa taw g'a ponˬ ve. Yaꞈ sheh mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ lehˬ maˇ te yaꞈ laˇ te yaꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ ve oˇ ve chi htaꞈ g'a ponˬ e tuˬ awˬ pon chaw, hk'a sheh lonˉ chaw yawˇ ve awˬ tan hpu teˇ meunˍ piˇ-a ve pa taw, oˇ ve ponˬ e ve, ponˬ e k'o, ponˬ k'o ponˬ ve law le, ponˬ k'o hteˇ ve cawˇ ve chaw, te yaꞈ ve chaw maˇ heˆ, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meunˍ hk'oˆ htaꞈ maˇ mi taˍ. Ca ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 23, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meunˍ hk'oˆ htaꞈ maˇ mi taˍ ceˇ. 6:23 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw suh ve htaꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ te leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon chi awˬ htoꞈ ma ve le, suh ve maˇ ponˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw suh ve chi htaꞈ g'a ponˬ e ve k'oˆ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi awˬ venˇbaˆ g'a ponˬ ve, Suh ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ to maˇ suh ve k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve maˇ suh ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a tuˬ ve tawˇ pa haˉ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'oˆ ve chaw, awˬ pa ve awˬ shinˉ yawˇ g'a cawˇ ve teˇ pun htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai ve awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, awˬ shinˉ chaw shehˆ pun leh nyiˇ pun, shehˆ pun leh nyiˇ pun k'o awˬ viˉ lonˉ heuˆ ve, teˇ pun k'o awˬ nyi paˍ heuˆ ve, awˬ nyi paˍ chi teˇ pun g'a cawˇ pa taw teˇ pun yuˬ k'ai ve, awˬ pa maˇ suh sheˍ ve, awˬ shinˉ yuˬ k'ai ve venˇbaˆ maˇ cawˬ laˇ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ yehˇ baˬ peuˬ aˉ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ laˇ, venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ pa geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuiˉ nuˆ g'a k'awꞈ tcuhˉ ve, veuꞈ k'aˇ g'a k'awꞈ veuꞈ ve, laꞈ peˍ g'a k'awꞈ tcuhˉ ve, awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ shawˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ k'oˆ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh lawˬ hkawˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Maˇ te yaꞈ aˉ laˇ k'o te yaꞈ aˉ ve, te yaꞈ aˉ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ a k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:9 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ yoˬ, venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka nehˉ 9-10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, teˇ g'aˇ leh g'a ve maˇ heˆ, coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, yonˍ ve haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw g'a ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve hk'e te, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a loˍ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve, haꞈ yuˬ a laˇ maˇ haꞈ yuˬ a laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. Haꞈ yuˬ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, maˇ haꞈ yuˬ k'o, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, maˇ haꞈ yuˬ puiˉ maˇ hkanˍ yuˬ puiˉ k'o maˇ g'a le. Ha pa ba laˇ k'o hkeh g'awꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ hk'o keu-a tehꞈ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Iˉ kaˆ heuˆ gaˇ k'o iˉ kaˆ haꞈ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'a dehꞈ hk'o keu-a k'o yehˇ g'a ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve taˇ vaˇ ceh teˇ kanˉ te leh maˇ lawꞈ k'o kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ ha pa ba leh ba laˇ k'o hkeh g'awˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ yanˇ htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ leh yehˇ ve. Oˇ ve chaw ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh g'a te puiˉ tuˬ loˍ ve chi pa taw leh kaꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te leh g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a biˇ ca chehˇ la tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui caꞈ gu ve g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a ma mvuhˇmiˬ hk'e k'o, caꞈ hoˉ shiˉ teˇ hpaˍ k'o hehˉ paˍ mawˇ tiˉ yehˇ ve k'o naˉ ne le, hehˉ paˍ mawˇ k'oˆ yaˇ k'o, luˬ a ve teˇ maˬ chi k'awꞈ gu tuˬ maˇ cawˬ, maˇ gu ve yoˬ. Luˬ a k'o chi yuˬ baˬ oˇ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ keu-a k'o hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai ve. Awˬ tan teh a ve naˉ le, awˬ tan teh a ve. Nawˬ cawˬ ve chi teˇ maˬ luˬ law luˬ k'o chi ve yuˬ baˬ oˇ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ keu. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve hteˇ ve, a shu yawˇ hk'aw te k'o hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la maˇ g'a ve chi ve yuˬ baˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw yuˬ keu-a, awˬ bon hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:12 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ venˇbaˆ ponˬ peuˬ pa taw, venˇbaˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ, teˇ nyi ma liꞈ guiˇ ve, chaꞈ chiˆ ve, awˬ to chaꞈ chiˆ ve, jeꞈ g'awˇ ve, mehˆ hpfuhˇ chaꞈ chiˆ ve, k'oˆ tsuhˇ hpehꞈ ve, k'aˇ chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la tuˬ te maˇ puiˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e le ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ k'a k'ehˆ baˬ laˇ ve, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ sho tsuhˇ laˇ ve, hehˉ laˇ ve, g'uˇ nyiˉ hk'a dehꞈ sheˆ laˇ, peuˬ hpawnˬ nawˉ hpawˇ deuˬ hk'a dehꞈ shehˍ laˇ leh, beuꞈ k'a awˬ suhˉ k'awꞈ feuˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve oˇ ve chi a shu te laˇ ve le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ iˉ kaˆ hehˉ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ veuꞈ k'a veuꞈ ve laˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ te maˇ g'a, a shu te laˇ ve le. Awˬ pa awˬ e te laˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, chaw chi maˇ k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ la ve, awˬ bon oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ, neˇ haiˬ ve veuꞈ k'aˇ, Saˍtanˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ taˇ k'awꞈ g'awˇ veuꞈ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh hk'a leh veuꞈ deh taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve hpu ve kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ, chi miˬguiˬ ve sheˉ lai ve pehꞈ ve tzuhˆ ve haiˬ ve meuꞈ ve htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ nawˉ po k'oˆ ve chaw tiˍ hpfuhˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jeꞈ nawehˇ cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ, nawˉ pehˍ kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo yeˬ la ve lawˉ bon cehˬ hk'aw lo veˆ ve lawˉ bon veˆ lehˬ, iˉ kaˆ maˇ ngawˉ jeꞈ nehˇ maˇ ngawˉ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve k'o htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw ve g'a k'oˆ ve k'o, Noˉaꞈ awˬ ceuˬ htaˇ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haˍ jaˇ, haiˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ, venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve chaꞈ chiˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Lawˇtaˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'o G'uiˬsha hkawˇ chiˇ nawˇ a sheˍ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ lawˬ hkawˇ piˇ leh Lawˇtaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve, ponˬ piˇ taˉ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ yonˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh taˍ peuˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ngawˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ a ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaˍ te te-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, a nyi haˉ teˇ haˉ zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha shawˍ laˇ peuˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ kan caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ haꞈ k'ai leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ nawˬ te laˇ g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a lehˬ gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ gu taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aw g'a te k'ai chehˇ htaˇ, toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuˬ caˇ vaˇ caˇ ciˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ taˍ leh hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ nyi teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ taˇ piˇ puiˉ ve chaw kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve htaꞈ gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law she law kanˉ awˬ lawn shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ leh, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ maˇ jaˇ ve kanˉ shoꞈ shaꞈ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'awˇ hehˍ lawˬ-ehˍ te leh teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ leh ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ maw jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi piˇ laˇ. Yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw mvuhˇ htiˇ la ve te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e, awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ tuˬ ve k'oˆ leh awˬ vuiˬ lawˬ k'ai peuˬ teˇ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve yoˬ. Ngaˬ veuˬ hk'a taꞈ kehˬ jaˇ leh shiˍ uˉ tcuh g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ g'euˆ baˬ, awˬ g'euˆ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, k'oˆ tuˬ yoˬ, k'oˆ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Oˇ kaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, co ha ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ co ha dawˇ haˍ maˇ cawˬ, maˇ dawˇ haˍ. Oˇ kaˬ awˬ moˍ geh gaˬ leh daꞈ ve hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ g'euˆ baˬ, awˬ g'euˆ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, k'oˆ tuˬ yoˬ, k'oˆ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Ve oˇ ve daꞈ jaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a chehˇ taˍ. Chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ